Fa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika m'dziko muno. Hello, Malawi. I think it's been a while. I was supposed to have a live yesterday, and the time I was supposed to have a live, naona kuti ndithu zochitika zinachuluka paja pa Malawi pamakhala busy. Yeah, pa Malawi pamakhala busy. So kuyambira tsiku la leloli kumapita mtsogolomu, I think ndikhala ndikupanga malive angapo, but the focus right now is on nkhani za mafuta. Ndafotokoza kuti mavuto amafuta sikuti anangoyamba ku Malawi. Mavuto amafuta pali zambiri zimene zimapangitsa kuti mafuta asowe. I think a number of them mostly is nkhani ya forex, but mavuto ena they are beyond that. Mavuto ena they are man-made. Mavuto amene wandithu ndopangidwa ndi anthu. Muselize ya nkhani za mafuta ndikhala ndikufotokoza, but I also be able to be sharing a number of documents, probably even some pictures, some videos on zinthu zimene zakhala zikuchitika kuli ma WhatsApp conversations, kuli ma documents ndithu, ma instructions operekedwa zosokonekera zokha zinazo. So lelo I want to give first part ya nkhani za mafuta. You recall kuti kumalawi kuno tili ndi mavuto amene amakhudzana ndi mafuta. Timathopezeka nthawi zina kupita filling station, some days pena ndithu angapo kudutsa opanda mafuta. Pofika pa filling station wachita kufunsana pa WhatsApp group kuti alipati mafuta, you know, chifukwa chonena kuti mafuta amakhala zoti akusowa. Now, kodi chimene chinapangitsa kuti mafuta ayambe kusowa ndi chani? Kodi ndi nkhani za forex zokha kapena palinso nkhani zina zokhudzana ndi human elements? And ndakhala ndikunena kuti ndikhala ndikufotokoza kuti what is the involvement of my Colin Zamba pa nkhani ya mafuta. Tiyambe chonchi. I think you have been seeing social media, Helen Buluma, I think anadzayankhulapo pali nkhani zina zinapita ku court. There's been already a lot of information zokhudzana ndi mafuta, but zimene sizimatuluka kwenikweni is kuti amene amasokonezayo ndi ndani and amasokoneza chifukwa chani, komanso amasokoneza bwanji. Of course I've also had comments like ndi nthawi ya campaign, osapanga ma videos amene wawa zikhala zikusokoneza boma, zikhala zikusokoneza chipani. Choyambirira chimene tiyankhulane pano, chipani sichinapangeko zinthu za mafuta, and boma likamakapanga za mafuta pali ma institutions amene they are responsible kuti azipanga za mafuta, and ma institutions amenewo ali ndi malamulo ake komanso tsatane wake wa mndandanda umene amayenera kupanga follow. That's why even munthu kuti apezekezo lanero kuti iye afuna azipanga supply mafuta amakhala pali ma procedures amene munthu ayenera kupanga follow kandi company imene iyenera kupanga follow. Anyway, let's move fast forward because today's session is going to be quicker. It's going to be quicker because I just want to give you a preamble, but I promise you that this is going to be the longest
sessions. The topic is going to be the topic that is going to have a number of series zokhudzana ndi zamafuta. Tifuna tipite at the genesis, tifotokozelane ma process amene amachitika mkati, tifotokozelenso kunena kuti panopa zili potani, zavuta motani, zimene zikusokonekera panopa kuti timayenera tizikhala tili ndi mavuto amafuta after achakwera atapita kukakonza zimene anakonza. So ndingofotokoza kuti nthawi nake tinadzavutika ndi mafuta kwambiri, and the time timavutika ndi mafuta amene wawa, even iso boma la Kenya linapezeka zoti nalonso linali ndi mavuto amafuta. I think so Nigeria nthawi nake kumaoneka zithunzi za anthu azigubu. They were pretty much a couple of countries amene anazunzika ndi nkhani za mafuta. So in the wisdom yawo ya Dr. Lazarus Chakwera anaona kuti okay, one of the countries imene inavutika ndi mafuta inali boma la Kenya. So he asked mtsogoleriso wa dziko la Kenya kunena kuti anzathu kodi zimenezozo munathana nazo bwanji, mavuto amene munakumana nawo munathana nawo bwanji. So I think they discussed at their level, anawuzana zoti tinatani, and some of the ways many boma la Kenya linagulitsidwa ntchito anali njira ndithu zabwino ndithu. I think just to highlight a little bit is jonena kuti boma la Kenya, boma la Malawi lili ndi need yoti mafuta amene amafunika pa mwezi, we are supposed to spend about 50 million United States dollars pa mwezi yogulira mafuta. And kuti tikamakamba za Malawi kwacha ndoti ndi 100 chakuti billion almost pa mwezi wina uliwonse. Pamene pothana ndi mavuto awo ku boma la Kenya, chimene anapanga, they requested anapanga ubale wawo ndi ku Dubai, ku UAE, tingoti Abu Dhabi, ku refinery ya mafuta ineniyo. And boma la Kenya limeneli limapezeka zonena kuti limapanga import kapena tinati limapanga purchase mafuta a value ya 600 million US dollars each and every month from Abu Dhabi kuma refineries. Now mafuta amene wakabwera chifukwa choti amakhala kuchoka ku refinery kwenikweniko palibe madobadoba pakati pa mafuta amene amakhala ochipa. That's why you saw zimene zinayankhulidwa kunena kuti mafuta amene azibwera ndi G2G akhala mafuta kuti ndiwo chipa kwambiri. So boma la Kenya linafotokozera boma la Malawi kuti ifeyo tu ndi ubale wabwino ndi kuma refineries iko, and we are able to import this. And I think mene kunoko kunali ngati bank Marian Malawi Savings Bank imene I think it was bank imene inaenda zake zimene zinaenda koma kwanza tuku a bank like that one is the one that finances amene imapanga finance that importation ya fuel ya 600 million US dollars, 600 million United States dollars ndi ndalama zambiri kuopsa. So maboma awiri amene anakambirana zonena kuti ifeyo our need is only 50 million US dollars. Kodi sizingatheke zonena kuti mukamapanga import ifeso muzitipangirako import about 50 million US dollars. Ndi muja anapezeka zoti ma president ajakumana, I think anakakumanaso kuunga and they discussed ndi pamene anagwirizana zonena kuti ifeyo as tikamapanga import as boma la Kenya tikamapanga import mafuta athu tizipanga so import mafuta kuti mugwiritse ntchito inuyo, and mafuta amene muzigwiritsa ntchito inuyo ndiye kuti tizapanga ship directly from Abu Dhabi azibwera ku Tanzania through Tanzania kapena azikafikira ku Mozambique ku poti ya Nakala kuti azenda pa ship. So it was a very good arrangement because look at this.
ifeyo tinali ndi mavuto awiri. Vuto number 1 was to identify kumene tingapeze mafuta mtengo otsikirapo. Vuto la number 2 linali loti for us kuti tipeze stable supply kapena stable source ya forex. Ifa mafuta awalipo sikuti kulibe amapezeka, koma nthawi zina timatha kupezeka zoti ifeyo tili ndi malawi kwacha chifukwa kuti pa filling station tikamapita kugula mafuta amene ajawa timalipira malawi kwacha, sitilipira $. Pamene kokagula mafuta kokaodako samalipira malawi kwacha, amalipira $, meaning to say ukapita ukathira mafuta ako pamene paja kandi 5,000 kandi 10,000 kandi 20,000 kandi 100,000 kandi ndalama zingati zimene mukapereka amene paja. Ndalama zimene zijazi apa filling station amene aja atolera ndalama zimene zija, but it's in malawi kwacha, it's not in forex. This malawi kwacha sangathe ukagula mafuta. So that's where now they were saying kunena kuti apa chimene tipange tipeze mafuta, komanso boma la Malawi nawo za boma la Kenya kuti vuto lina limene tili nalo ndi la forex. So anakambirana pa uwiri wawo ma presidents kunena kuti that's not a problem. How much fuel do you need? We need about $50 million. Now mkaona $50 million pa mwezi ndiye kuti mafuta amene ifeyo tikufuna pa chaka akuyenera kukhala $600 million. Now tikati tionetsetse apa muona zonena kuti iwo boma la Kenya likupanga kale import about $600 million pa mwezi wina uliwonse. Okay, ndi imene akupanga import. Ifeyo importation ya mwezi umodzi iyi ndi imene ifeyo mafuta amene tikuzogulitsa ntchito chaka chonse cha thontho. So the government of Kenya agreed with we can be able to do this, that tikupatsani mafuta inuyo a 1 year amene ali $600 million, which is covering 50 times 12. So anagwirizana zimene zijasi. So to implement this, poti ma president aja makhala kuti it's just for ma decision making, anapangano constitute a committee kunoko yoti iziyang'ana zimenezi. And chifukwa cha zinthu zimene zinachitika mbuyo, Dr. Lazarus Chakwera anapanga make sure kunena kuti he should put a committee imene muli anthu onena kuti they could be able to have integrity. Sapanga zonena kuti apezeke zoti alowetseponso samadobadoba pakatipa, because the ultimate goal was kunena kuti mafuta apezeke throughout, pasakhaleso dry out ma filling stations. On top of that, amafunanso zonena kuti mtengo wa mafuta ucha ukhale kuti ndi wochipirapo, ndicho linga choti boma lisakhale ngati kuti likuspenda ndalama zambiri on buying this mafuta. So everything started on very well. Ma meeting anayambika. I think the next live ndizakutchulirani maina probably anthu amene anali mu committee imeneyi ku Malawi kuno. And kubomaso la Kenya kunachitikaso nawonso anayikanso committee yawo imene imayang'anira kuti how are they going to be able to facilitate zinthu zabwino ndithu zoti if mafuta amenewo kuti anyamuka atipangira import $600 million worth of mafuta, ndiyo kuti ku Malawi kunoko we'll only be talking about transportation from the port, transportation, because as we said, ndiyo mapanga secure mafuta achaka chonse. One of the other component as well in that agreement imene inasainana ya G2G imene mava kuti G2G was kunena kuti mafuta amenewa boma la Kenya libweretsa mafuta abwera, then after a year ndi pamene no boma la Malawi lingadzapezeke zoti liyambano kufuna kuti libwezeretsedwe yani lipereke ndalama zimene zija. Ndiye kuti it's like kuti there was gonna be a grace period up to 1 year before we start paying for mafuta amenewa awa. Arrangement yabwino kuti ndiye kuti ndi imene ife tili ndi vuto la forex, mafuta amenewa akamba kubwera. Number 1 tipeza mafuta from refinery amene ndi ochipa. Number 2 tipeza zonena kuti you have a constant supply ya mafuta ya chaka chonse pakana chaka chamawa. Number 3 tipeza zonena kuti the pressure imene timayipanga exert reserve bank yonena kuti nthawi zonse zisaka forex, ifa makhali mukulimbirana na forex yokagula mankhwala, forex yogula mafuta amene tunena, forex yokagula fertilizer, forex yopanga supply ku timati yani
market penetration ija tinkayikamba kuti imapita ma commercial bank imene anthu akakhala zonera afuna kugula kaoda zinthu kaya kupita ku holiday kamufuna kulipira zinthu kunja imapezeka zoti kuma commercial bank. So the idea is if we take out this need imene ilipo pakali panopa ya $50 million from the central bank, ndiye kuti this $15 million imene sitikuyigwiritsa ntchito pa mwezi wina uliwonsewo ikanatha kuthandiza kuku, ndiye kuti inflation ikanakhala kuti ndiyotsika, komanso the scramble for forex ikanakhala zoti yachepa, komanso stability ya economy ikanakhala zoti yamba kuoneka bwino. So it was really a game changer, and plan imeneyo I think Lazarus Chakwera anaganizira mofatsa bwinobwino ndi President Ruto, president waku Kenya, and everything was seeming nicely and okay until awa amene amazolowera za madobadoba ndi kukamba akoleni zamba anayona kuti ikayenda amene ikuyenera iyendere chonchi ife sitidyapo ndi imeneyo sigwirayi. Ndiye anayambapo zawo zimene amapanga nthawi zonse tsopano zoti apeze njira. So remember, as I've been saying, kuti president wapanga bwinobwino, then he's putting up a committee mupange zakuti. What the president is expecting, because the president is not being in the meeting on a daily basis, is expecting kuti they are going to implement things that have already been agreed. Ndiye no panjira apa panapezeka zonoti akoleni zamba abweretsamo nzeru zawo, abweretsa nzeru zawo zinthu zija nkuzisokoneza. So azisokoneza ndi mmene anapezeka zoti mafuta ma filling station ayamba kusokonekera. Afika ku port kumene kuja mafuta kuti atsike kunavuta kopsa, kumene kujako kunavuta kopsa. So chifukwa chonena kuti ndikamapanga live yangayi, I've changed my approach. Ndikamapanga live ndimafuna zoti live ndikamapanga ndizipereka ma evidence, chifukwa chokuti anthu amene amadya nawo amafuna kuti aziphwekesa kwambiri ngati kuti zimene akuyankhulazo ndikuyankhula ine sindikudziwa zimene ndikuyankhula. But as I said, ndili ndi ma documents, ndili ndi access ya anthu amene anali mu komitimo, ndili ndi access ya zakumadobadobako, including my instructions ochoka kwa akoleni zamba through my WhatsApp calls, from WhatsApp conversation ma calls, ndi access ya zinthu zimene zozo. And dzulo ndinayika chithunzi cha tima passport timene amayika tatilipireni izi, tigulireni matikiti mpanga motani, and you could see I have access to all of that because zimene zikuchitikazi kuyambira kunokmako ministry kwenikweni ya energy, they were not happy with it. Bwana kwanza zinthu bwinobwino inu ndi zimene mutibwezeretsa mutiuza zoti tipange zosiyana ndi zimene anena bwanazi ndezitizo moti kuli chipulikiti kumeneko, kuli mpongwepongwe kumeneko, ndi kunali kuyambana kumeneko. Ena afuna upanga zimene a president akufuna, wina akufuna zonoti zake zilowe mthumba, azipanga zake zimene akutana zimene akufuna. So nafuna ndikupatseni preamble imeneyo. Okay, the more my question, sometimes I also want to interact with your comments and with you, so that I can be able to respond if there's anything that I can be able to respond. So the bottom line, G2G, yes, zimene okhala ndi agreement yabwino koopsa, and the fuel amene yonda amene fuel amene wabwera pano pasi wa G2G UI. Fuel amene wabwera pano payo kumene wachoka ndikuomani uko. Siza ku Kenya zimene lukamba za G2G anakambira na president. Kulipo kumene wachoka ndi ufotokozerani mwatsatane mene zinayambira kuti awatabwera anabwera bwanji, anadzamba sokoneza bwanji, ananamba nobwetsa makampani ake atiwo, andi chinachitika ndi chani mpaka anafika ku Tanzania mafuta anakuti apezekeze kuti avuta azikana boma la Tanzania kutsitsa, chinachitika ndi chani mpaka anatizifika situation imene tili nayo pano. Ndikakuonetsani zimene zozo, I'll also go back in time
pakatipo mene mafuta amasowa chinachitika ndi chani, then I'll go back more in time koyambirira 2022 mene mafuta anadzavuta kwambiri kuti chinachitika ndi chani, and I'll give you evidence. So as I said, zimene ndikubweretsa ndizibweretsa evidence and we'll be discussing about it. So I'll be posting mwachiona conversation mwayiona zakutis, then we'll discuss about it. Then I also bring another thing, then we'll discuss about it. Then I also bring another thing, and then we'll be able to discuss about it. Chifukwa chonena kuti zinthuzo ndi zambiri, ndifunanso kuti amalawi ife timvetsetsane. Ifa ndikayankhula kwambiri nkuyika zinthu zambiri mumayiwala, ndiye ndizika pang'ono ndikupanga explain kwambiri, pang'ono kupanga explain kwambiri mpaka timvetsetsane bwinobwino kuti zili motani. Komalizira ndifuna ndingopempha anthu amene mumayandikira mayiwa kuti wiki inoyi asamayende okha, akhale ndi munthu wapambali, chifukwa akhuzopezeka zoti agwa ndi BP, agwa ndithu ndi BP. Akhale pafupi ndithu kumuyandikira mzimayiyo, chifukwa zimene taona ndizoopsa, thupi kuzizira ndithu kuti so naona kuti izizi tisamazisunge tokha, izizi amalawi azione. Chifukwa paja, remember, I'll share a video imene achakwera ananena kuti ulendo uno munthu akapanga zombwambwana azichotsa, but he also said azifuna maumboni. So ine chimene ndifuna ndipange wiki inoyi kuyambira liroli, I think from makamaka Tuesday ndiponya zinthu zambiri koopsa, ma supporting documents between tomorrow Monday and Tuesday. Ndiponya ma supporting documents because tomorrow I'm also traveling, so I might not be able to have a good time yopanga live, but Tuesday I would have settled wherever I will be. Ndikatero ndizivunga ma evidence, then ndizipanga discuss evidence ina iliyonse payokha. Timalizire motene, tinanena kuti kumalawi kuno munthu akamayankhula zinthu ngati zili zabodza amakhala zoti akuonongera mbiri. Ndiye ngati munthu akuonongera mbiri umayenera upite ku court ukamusumire munthuyo kuti abendulo kuja ati mavuto amafuta ndi mapanga inewa ndiyambitsa ndineyo andionongera mbiri, ndiye mapita kuti mukamusumire. Ndiye ine ndifuna kuti apite ndithu kumenekoko, because ndikamayankhula zikumaoneka ngati kuti ndizabodza, koma pamene pa courtipo zikakhala pa court record, pamenepo kumene akaoneke zoti wabodza ndine kapena wabodza ndi uyoyo akamanamiza abwanawo. Ndiye chimene ndifuna, because ndikamayankhula kunoko chonchi muziyankhula zambirimbiri, koma ndifuna kuti akolengeza mbawo ngati ineyo ndikunama zimene ndikuyankhulazi apite ku court. Akapita ku court kuja ine ndikatulusa maumboni. Komanso izizi sikuti sitisiya izizi mpaka na pokhapokha chilungamo chioneke. Ndipo chilungamo chikaoneka, a president ananena kuti anthu mukabweretsa evidence, nchifukwa ndabweretsera dale evidence poyela. We bring evidence and say, bwana chakwera, your excellency, maumboni mafuna aja ndi awa. So mene maumboni timanena aja kuti ndi awawa muchitapo chani. So chonde ndithu mangani malamba awanzawo akoleni zamba mene muli mumakhana opafupa auzeni azenda ndi munthu pambali akhuza kugwa ndi BP, chifukwa amalawi zimene ndaona ndizoopsa kwambiri. Ayayi za ku ACB, ino ACB maona ACB mlandu umene yayamba ndikumaliza ndiutiwo anti-corruption bill. Tinyamuke tipite kumene ko ali ndi control yake, kumene alibe control koleni zamba ndi ku court, alibe control. Chifukwa ndifuna kuti tipite pa neutral ground pa court tikatulutsirene maumboni amenewo ndifotokoza ndikuonetsani mwatsatane. So thank you so much for taking your time to have this preamble. Nangufuna ndikuonetseni kuti ndizotani zimene zilipo, komanso ndikukonzekeretseni kuti mukhale kukonzekera kuti chimene tizikhala tikupanga ndi chani.
akuti inu simukuona kuti mukudyera limodzi. Ine sindupanga zoganiza, ine ndupanga zimene ndikuona. Zimene ndikuona nzonena kuti bwana akapanga zinthu zina, iye akuyamba zinthu zina. That's the reason why you find out kuti committee imene apanga bwana ikutsutsana ndi zimene akupanga uyoyo. Chifukwa zimene afuna bwana ndi zina, zimene afuna iyeyu ndi zina. Zinthu ziwiri zosiyana. Ena amati yayi, why are you doing this? Amayankhula zambirimbiri. But the fact of the matter is, mmene timanena kuti tikulimbana ndi DPP, timalimbana ndi khalidwe onyasa umene DPP imapanga. Now, if one Colin Zamba, also within the government yajakwera, starts doing zimene anthu anayichotsera DPP yo, then it would be hypocritical for someone like me tikapite kukalimbana ndi imene tinalimbana ndi DPP nkuichotsa muja, then we find somebody is doing the similar things ndikumango musekelera. Chifukwa kuti tikayankhula tinena kuti tikulimbana ndi boma, sitikulimbana ndi boma. Musadane ndi munthu amene akupanga expose kuba kapena kuchisokonezo chimene wina akupanga. Tidane ndi amene akusokonezayo. Komanso achakwera anena kuti tikaona munthu akupanga zinthu tizibweretsa maumboni. Ndine ndibweretsa maumboni. Musadane ndi ine, danani ndi munthu amene akupanga zinthu zononga dziko lathu. Thank you so much. Tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndi ife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.